Eccanuto cinquantasei Cinquantasei Non lo tengo Smaragò non riesci Dieci E ne manco lo tengo Aziz, ci battene poco su panari, ah Ehi, abbiamo un buco qui Echia, si continua Ehi, non lo so E continuammo A me, se la cosa mi sta a fare E che numero fosse? Vindisei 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 Ha Vindisei No come Sì, ma che numero è la zizia? C'è la ricetta? Perchè non è che accade tutto quanto conosci mamma la smorfia? Vindisei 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 Ho vinto Vindisei Vindis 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 Gliatissi, ti resti i numeri a... E che numero è? 1 1 o Deng Eh, un zambagnone Ah boh perchè ah, chi la natale è così bella? Stai rischiato, cazzo E a 10 e 53, c'ho tre ore, faticato Faticato? Faticato che? A me si manano qui e c'è un anno Mamma Non ho una donazzo Non ho un caffè Mamma, non puoi cacciare E' da masturbare qui A Sicilia 41 A masturbazione 41 Eh, ragazzi, a Sicilia 41 Un grande culo E com'è bello, 30 anni Contemporaneamente E' un bel numero La zia, ti è 80 anni 87 Ha buttato 87, stammalà E poi nel mio marito, c'è E poi nel mio marito, c'è E' un bacano E ci crede? Mamma fa un bucchino al papà, 50 euro Faticato A capoccio 34 A capoccio 34 A capoccio 34 tengo Tanta sorelli Tampalà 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 Oh, ha fatto due nuie E ora che mi fa? Noooo Se batte Es, e io Babbo Babbo Babbo